Mathai Thaina Khambrakchak Pidonu haiba ucik ama leirami. Khambrakchakna ngasidi ipam chaktaruge haiduna turel amada makhong makhut hamduna leirami. Ngasidi phajana keragi haiduna turel aduda kumduna makhong makhut khuding langtrik langna taktuna leirami. Tanja aduda turel aduda leiba waikhu ama Mazana zanaba haiduna khajing wangjing thiba thoklaklami. Magi makhut jegap aduna chap tuna lakpasida Khambrakchakki langtrik langna taklaba khuning adu urure. Waikhu adugi mamitna khajing oiraboi ningladuna Khambrakchakki sitna laba khuning aduda chap launa chap luri. Madudagi Khambrakchak adu waikhuduna makhuningduda chalakpadudagi namankhiduna siljing haiduna paikhre. Adudagidi Khambrakchak aduna hatu pairakle hairaga hayeng kenjagi haiduna leijariba haining amagi mathakta tongluri. Haining adu kenda yadana kenkhari. Matam aduda haining adugi makhongda o mapi takur ama nungsa yaiduna isi sigay tumduna leijaboire. Nungaina tumduna leijariba ok taku adugi makok aduda haining aduna bu launa tasiluri. Madudagidi ok taku adu khangboi naboi ngauduna chenkhri. Ningthaugi lafubol ama leijabajatni. Maduda ok mapi thakur aduna ngauraga chelaklaga lafubol adubu naikhairare. Madudagidi lafubol aduda leiramba kaksengsing adugi makonsing adusu loina ok mapi takur aduna naikhaibadagi kaksengsing adu leifam thirakpada ningthaugi samu yaisa leibajani. Madudagidi manaton manung aduda kaksengsing adu changduna leikhre. Madudagidi ningthaugi samu yaisa adu manatol adu mareng kattana leiramba pot waidana lakna phana yadana amuk toiba sabana sare. Ningthaugi manaising aduna samu adu namduna phari aduga samu aduda ningthaugi manaising aduna samu adu namduna phari aduga samu aduda hangi karigino nangna ngauduna awu pot nikhairise haina hangbasida samuduna aigi naton manungda kaksing mayam ama jangsilaktana aisi tawpham khangdana waibani haina khumle. Madudagidi ningthau aduna kaksengsing adu kauthu'u haibadagi kaksengsing adu kauthu'e. Aduga kaksengsing aduda karino noina leifam irei leitabadawna ningthaugi samu yaisa asigi manatonda changduna leiribadi kaksengsing aduna nanai aikhoina leijariba iningthaugi lafubol asida magi o mapi takur haiba asina naikhaibirabadagi aikhoi leifam leitadana changduna leijabani. Adudagidi ningthauna ok taku kauthora'u haiduna ningthau manai chatuna ok taku adubu kaukhatluri. O mapi taku karigino nangna ningthaugi lafubonbu naikhairibadi nangna naikhaibadagi leiriba kaksengsing asichu leifam leitadana ningthaugi samu yaisa asigi manatonda changduna leirare. O mapi takur aduna iningthau aina iningthaugi lafubol asibu naikhaigi yauna naikhaiba natte. Aina
ꯍꯩꯅꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯌꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇ ꯍꯩꯅꯤꯡꯅ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯝꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯉꯥꯎꯕꯣꯏ ꯅꯥꯕꯣꯏ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯩꯈꯥꯏ ꯈꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ "ꯍꯩ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯧꯈꯠꯂꯨ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯈꯠꯂꯨꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯦ ꯍꯩꯅꯤꯡ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯀꯦꯟꯚꯝ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯕꯗꯧꯅ ꯃꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯣꯛ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯀꯨꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ?" ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯦꯟꯖꯒꯦꯅ ꯂꯩꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯪꯆꯥꯛ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯈꯠ ꯈꯠꯀꯩ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯛꯁꯤꯗ ꯇꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯦꯟꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗꯤ 'ꯍꯩ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯪꯆꯥꯛ ꯀꯧꯔꯛꯎ' ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯪꯆꯥꯛ ꯀꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ 'ꯍꯦ ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯪꯆꯥꯛ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯀꯦꯟꯖꯒꯦꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯒ ꯀꯦꯜꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ?" ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯪꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯅ ꯍꯩꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯣꯡꯒꯦꯅ ꯇꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯏꯄꯥꯝ ꯆꯥꯛꯇꯥꯔꯨꯒꯦꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯏꯔꯨ-ꯁꯤꯠ-ꯅꯥꯟꯅ ꯂꯨꯊꯣꯛꯇꯅ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠꯀ ꯅꯨꯔꯥ-ꯆꯀꯥ ꯅꯥꯟꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯤꯛꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯥꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ 'ꯍꯩ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯀꯧꯔꯛꯎ' ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯀꯧꯈꯠꯂꯨꯔꯦ꯫ 'ꯍꯩ ꯋꯥꯏꯈꯨ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯆꯞꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯏꯔꯩ ꯂꯩꯇꯕꯗꯧꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯝ ꯆꯠꯀꯦꯅ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯪꯅ ꯇꯛꯇꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯪꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯅꯤꯡꯗ ꯆꯞꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ?' ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯏꯆꯥ-ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯈꯖꯤꯡ ꯋꯥꯖꯤꯡ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯈꯝꯕ꯭ꯔꯪꯆꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯂꯕ ꯈꯨꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯖꯤꯡ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏꯔꯦ ꯈꯜꯂꯨꯗꯅ ꯆꯞꯂꯨꯔꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ 'ꯍꯩ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ? ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯣꯡꯒꯣꯏ ꯌꯥꯏꯕ, ꯃꯥꯡꯒꯦ ꯊꯦꯡꯒꯨ ꯌꯥꯏꯕ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ꯫ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯣꯏꯕ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯔꯒ ꯊꯥꯈꯣ" ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥꯏꯈꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯆꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯟꯅ ꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯗꯟꯗꯤ ꯐꯪꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫